Banana. Orange. Sige na, magpay na nata. Orange. Mango. Banana. Karon na balik. Right lagi. Mango, orange, banana, grapes. Uyuran na lang. Ready? Mango. Yeah, 1, 2, 3, mango. Mango, banana. Mango, banana. Sige. Mango, banana. Okay, sige. Pagtalong ha? Pagtarong. Orange. Banana. Anton, 2-0. Pagdanaw. Ready? Okay. Great. Wari. Ang grapes forward man tawag lagi ang grapes. Uy, kalma. Sige, big. Tuloy magkatawa-katawa. Stress na tamban. Grapes. Banana. Ready? Great! Kalma. Great banana! Oy, nalag! Sige, ready? Grabe sa balag. Wala pag-score. Grabe sa balag. Orange! Uy, banana! Oy, orange na! Parehas kami. Si Maria, nga siya sa Damo pa Mercado. dito. Ay, palit siya og watermelon! Banana! Orange! Nalag! Pagtarong mo, tarong. Storytelling, ano ba? Kasi, o ba kasi?
Mango. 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 Banana. Banana. Banana mango. Sayote. Walang kubento eh. Ready. Uy, ang tama na. Ang tama, ito wala. Uy, nakita na akong bra. Grapes. Banana. Grape. Dog at dog. Banana split. Banana split. Ay, coral na. Sige. Ano eh. Malaban. Banana split. Dugangan na, no? Dugangan na ito buka. Ang watermelon kay ano lang. Ah, nangayos na ba kayo? Tignan mo ka, malibong na! Malibong na! Watermelon. Jump and play. Tapos fruit salad, malibot mo. Ayaw na. Mo na ang game, no? Ayaw na ang label. Basket lang yung fruit salad. Lugoan na ng fruit salad. Oh, ha, basket, ha, basket. Kudong, hindi mo kanti. Sige na, go! Ano fruit salad? Wala. Basta watermelon. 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 Banana orange. Banana orange. Okay. Ano yan? Dali, banana. Oray kami kabati. Yung, reklamo yun. Ihatag na lang sa among tagunan. 1, 2, 3. Tay. Ano. Wait lang. Tara na ako. Grapes, banana. Grapes. Banana. Grapes. Grapes. Grapes, orange. Oy, ito nga din. Orange. Mango red. Pero ngayon ba? Hinog ka na ba? Oo, hinog na ako. Oh, sige, 1 to 10. Good. Sige. 1 to 10. 10, 5. Ready? 4. Kapoy na bayara. Ha? Ano? Okay na kami. Babatian. Parehas kami wala nakabati. Oo. Nakabati man kami. Dala. Dako ah. Orange. Banana. Go. Banana. Banana. Go. Mango. Orange. Mango. Banana. Mango. Pila. Okay na. Makahapon. Mango. Watermelon. Grapes. Orange. Grace, pati na po. Mango, orange. Orange, banana. Atras. Last round. Last round. Ready. Pagal. Watermelon. Banana, orange, banana. Ayaw pa man. Teka mo. Teka mo ate.